Okay. Hoihoi nō hoʻi kēia moʻolelo ʻokoʻa, ʻeā? ʻOkoʻa ke ʻano o ke kani, ka pana nō hoʻi o ka puana ʻana o ka ʻōlelo ʻana. A nui nā ʻōlelo hou ʻike ʻia ana nō, e hōʻike ana nō kekahi mau ʻōlelo hou i loaʻa iaʻu. A kēia ʻano ke mea hahai nei i ka moʻolelo, akā ʻaʻole nō naʻe maopopo leʻa iaʻu kahi o kēia mau mea a me nā hana a pau o kēia mau poʻe. ʻOiai he mau ʻōlelo hou nō a ʻaʻole lohe ʻia. So, ʻo ia ka mea hoihoi. He aha hoʻi ke kumu o ka lohe ʻole ʻia ʻana o kēia mau huaʻōlelo hou? ʻO ke kaulana wale nō hoʻi o ka moʻolelo o Hiʻiaka a me Kamapuaʻa a me nā mea a pēlā wale aku, ʻeā? Keaomelemele, Lāʻieikawai, nā moʻolelo kamaʻāina loa iā kākou. ʻOkoʻa kēia, ʻokoʻa nā huaʻōlelo, ʻeā? ʻOi, ʻoi, ʻoi ka mea hoihoi o ka heluhelu ʻana i nā moʻolelo like ʻole. But anyway, hoʻomaka nō kākou, a kuhi aku nō nā mea hoihoi iaʻu. Ma neʻi, ʻike ʻia nō, a ma hope o kona huhū i iā Pueo a me kona mau kaikaina, ʻoiai ua pēpē lākou, a ʻaʻole nō naʻe i pēpē iā ia. mea. Hala nō kēlā manaʻo, a manaʻo ʻo ia, haʻalele nō kākou i ha i a pau kona manaʻo e noho i Haʻehaʻe. ʻO ia hoʻi ʻo Maʻu mai ko Mokulehua wahi. Hoʻi lākou i Hawaiʻi i ko Pueo wahi ʻo ia ʻo Niuhele. ʻAʻole wau i kamaʻāina i kahi ma ka mokupuni o Hawaiʻi ʻo Niuhele. Akā naʻe inā haʻalele ana nō lākou iā Maʻu mai, aia nō ʻo a inā haʻalele ana nō i kahi ʻāina a hiki i Hawaiʻi, manaʻo wau ma kekahi mokupuni aʻe lākou ma ka hoʻomaka ʻana a laila hele i Hawaiʻi. A no laila manaʻo wau ʻo Maʻu mai ai paha kēia ka Maʻu mai ma Oʻahu, aia nō aia nō hoʻi kahi Maʻu mai ma Oʻahu, ʻaʻole maopopo iaʻu. But anyway, hele nō i Niuhele, uh, Niuhele. Hele ʻo ia, a ʻokoʻa nō kēlā ʻāina aloha ʻia, akā mamake nō e, e heʻenalu nō ʻo mea, ʻo Mokulehua. A no laila, hele aku, hele akula nō hoʻi Mokulehua, ʻIwa a me kona kupuna kāne, ʻo ia hoʻi Kanikaniaʻula. He akua nō naʻe ʻo ia. ʻAʻole paha ʻo ia he kino kanaka. Me he mea lā he akua wale nō ʻo ia. Um, hele nō, ʻole nō lā, lāua. Um, a ʻai nō hoʻi lākou ma, ma luna o ka ʻāina, aia kekahi lāʻau nui. Hoihoi loa nō hoʻi kēia, mamake wau kuhi kēia. ʻO Hoʻinuikuauli. Oh, he lāʻau nui. ʻO Hoʻinuikuauli. Um, ʻeu nō ka ʻilo. ʻIlo, a ma kaʻu huli ʻana, ʻo ia nō hoʻi ka mea kupukupu o ka lāʻau, ʻeā? Hold on, let me pull it up. I mean, yeah, it is maggot and grub, but it's also uh, how do I move this? Shoot. Kala mai. Pilikia nei nō kaʻu kaʻu hana. Eh, right there. Young shoot. A eo mai nō, eo, ʻeleu, eo mai nō ka ʻilo. Nānā lāua nei, he ʻāina ʻo lalo. So, piʻi ana nō lākou i uka, aia nō i ke koʻekoʻe me ke anu, a laila, nānā aku nō kahi lāʻau ʻo Hoʻinuikuauli, a ma hope ona, ma lalo o kēia wahi lāʻau, he he ʻāina ʻē aʻe kona, ko lākou e ʻike nei. A ʻōlelo mai nō e kau ma ma luna o ia lāʻau Hoʻinuikuauli. So hoihoi loa nō hoʻi kēlā, kēlā ʻano inoa. I ʻole ʻo Wait, is that the one? ʻO ia kahi inoa no ka mokupuni o Hawaiʻi, a kuʻu kuhi, I could be wrong, but isn't that the kahi inoa nō hoʻi o Kamehameha? I don't know. It's probably too long. need the dictionary. Reset that for the future use. Okay. Um, but anyway, kau nō i luna o kēlā lāʻau, uh, pauhia. Aia kekahi ʻōlelo hou, uh, pane kau paʻa uh, ia pauhia ʻana e ka hiamoe a, la, a ala aʻela. Pauhia, he huaʻōlelo hou kēlā noʻu. ʻIke ʻia kēnā ma mua o ka poina iaʻu. ʻO paʻuhia, kala mai, paʻuhia. Overcome with sleep. Yeah, so it makes sense. Kau nō ma luna. um, hāʻule ihola lāua nei a luna ka kūmoena. Kūmoena. You know, kau lākou i luna o ke kūmoena, pile of mats, long strip of mat. Uh, hāʻule i luna, a luna o kūmoena ʻololī a Kāne mā lāua Kanaloa. ʻOlolī. ʻOlolī. Oh, I didn't know that this he ala ʻololī ko nā kahuna. Haiki is another word, but ʻololī. Ke ala haiki o ke kahuna. Yeah. Um, hiamoe a ala mai nō a he kanaka, and then lohe ʻia he mau kanaka. ʻAʻole nō maopopo leʻa iaʻu kēia ʻōlelo ʻana. Uh, kāʻili mai ana ʻo ʻIwa i ka ʻōlelo, unless she was holding back her, her ʻōlelo. ʻO ia nō paha ka manaʻo. Um, hele i ka ʻāina, ʻike ʻia kahi kahawai. Nīnau mokulehu iā Kanikanihāʻula, he aha ke kupua o ia wahi? Haʻi mai he mau uh, ʻoʻopu. E nānā lākou a nānā lāua a pau, waiho. Hoʻomau nō ka hele ʻana, a lōʻihi aku, nīnau, a he aha hou ka make o kēia ʻāina? A he lepo poho. A lepo poho. Marshy ground, marsh. I'm thinking um, never ending story. um, e lepo poho, ma kaʻu wahi auaneʻi e hehi ai, ma laila nō ʻolua. So, hahai mai nō, hehi mai kahi o koʻu hehi ʻana, a hala ka make. ʻAʻole lāua i make. He aha hou ka make? ʻŌlelo mai nō ka ua paka nui ʻo Iao. So kāna ʻōlelo ʻana ʻo Iao, kēia ʻāina o kā lāua hele ʻana. Hoihoi loa nō hoʻi kēia. Aia anei kekahi inoa ʻē aʻe? I don't think so, yeah. Ma kaʻu hiki ʻana ma laila, ʻaʻohe inoa ma ʻaneʻi, kahi mau ʻoʻopu. ʻAʻole wehewehe ʻia ka, ka inoa o ka ʻoʻopu. He mau ʻoʻopu wale nō. ʻO Paliʻuli auaneʻi. A ʻo Paliʻuli aku nei, he lepo poho. So he inoa ma ʻaneʻi, a ʻo Paliʻuli ka ʻāina. ʻO Paliʻuli aku nei he lepo poho. Uh, ka ua paka nui ʻo Iao. Uh, but ʻano hoihoi kēia. Hāʻule ka ua kāpoʻo pū i loko. Kāpoʻo. Same as nāpoʻo. Uh, uh, cavity. Oh, nāpoʻo. Oh, it's on a set, but is that a cavity or depression? Huh. Anyway, yeah, I guess cavity. So it kind of ruts out, destroys your insides. Um, cause ʻōlelo mai nō hoʻi ma ʻaneʻi, uh, ka ua paka nui, hāʻule ka ua ka kāpoʻo ua o loko, ka paka nui. Uh, oh wait. Uh, ka ua paka nui. Um, three is raindrops, patter of rain, so the big rain, yeah? Big raindrops. Uh, kāpoʻo pū i loko, ʻo ia ka make. Uh, ma hope o kēnā, hala mai nō kēlā, hele nānā, kau i luna kumulāʻau lehua. Lākou ʻekolu i luna o kekahi kumu lehua. ʻAʻole nō ʻōlelo ʻia kekahi lā, uh, ʻŌlelo mai nō i luna o kekahi ʻōhiʻa, aia nō kekahi kumu lehua. I guess the tree is a lehua if there's lehua on it. E nānā aku nō ka hana, ʻike ʻia nō ke aliʻi wahine ʻo Lanihuli, ʻo Laniwahine. Oh yeah, i luna o Kaloma, Kaloa Kaoma. He mau uh, inoa, akā ʻaʻole wau kamaʻāina i ia wahi. Ia au, aia nō, maopopo iaʻu, aia ma Maui. But anyway, uh, haupu ka moku le, o, o Mokulehua, kekahi pua lehua, kiola i luna o ka lāʻau, o i luna o ka papa o ua aliʻi wahine e heʻenalu nei, ʻike ʻia, poʻe ʻekolu, uh, mau lehulehu pōʻeleʻele, a ke ʻālike nei nā kukui, keu nō ke ahi ka hale o Muliʻanaʻula, ʻo ia ka kahu mālama waiwai o Laniwahine. Hele nō a i laila, kīkēkē akula ka puka. Kēia hoihoi loa nō, ʻoiai ʻaʻole i kāhea akula, like me nā moʻolelo ʻē aʻe, ʻeā, kāhea me ka leo. E, aia nō wau ma neʻi ma waho aku nō, ua pōʻeleʻele, I don't know, he anuanu, he koʻekoʻe. But, kīkēkē akula nō ma ka puka, ʻo ia ka hana a lāua. A komo nō lākou, walaʻau me Muliʻanaʻula. Ka maʻamau, ma neʻi ʻōlelo ʻia, ua pau loa iā ia i ka hoʻokuli, i ka hoʻokuli ʻia i ka wahine. So, ʻaʻohe ona ʻōlelo o ka maʻamau. Akā naʻe, ʻaʻole e loaʻa ka wahine iā lāua nei. ʻAʻole naʻe he loaʻa o ka wahine iā lāua nei, ʻeā? So, kamaʻilio, moʻolelo nō lākou. Ma hope inu ʻawa, kēia ka hoihoi a kaʻu huli ʻana. A hoʻomaka ʻana ka inu ʻawa, kāhea aku ʻo Muliʻanaʻula i kon, ko lāua akua. A pau ka pule ʻana, kāhea nō ʻo Mokulehua i kona akua penei. Pōkole wale nō kēia kāhea ʻana, Kanikaniaʻula, eia ua wai nei, a ua wai o kākou. ʻO ia ihola. Pane mai inu ʻia, ʻo ka ʻawaʻawa auaneʻi kai iaʻu, ʻo ka ʻona kai a ʻolua. Ka maʻamau, a hulihia kēia ʻeā, ka maʻamau, um, na ke kanaka ka ʻawaʻawa, um, ka ʻiʻo, a na ke akua nō ka ʻona. A no laila, hoihoi loa nō kēia ʻano, ʻoiai, maopopo iā kākou, Kanikaniaʻula, he akua nō na, nō ʻo ia. Akā naʻe, ke ʻōlelo nei iā ia, e, iaʻu ka ʻawaʻawa, ka bitterness, iā ʻoe ka ʻona, ʻokoʻa kēlā ʻano me ka maʻamau o kaʻu ʻike ʻana. So, hoihoi, ʻaʻole maopopo iaʻu, ʻokoʻa ʻo ʻo Mokulehua a me Kanikaniaʻula, ʻaʻole maopopo iaʻu. A i ʻole ʻokoʻa me kēia ka ʻoiaʻiʻo o ka hana maʻamau. Hoihoi, ua ʻokoʻa nō. A mape, oh yeah, yeah, nah, save this for the next time. Ka mea nui, hoʻi nō ka hiamoe, heʻe ala mai nō, hōʻala ʻia mai nō Kanikaniaʻula iā mea, iā Mokulehua mā, hele i ka heʻenalu, hele nō lāua nei, a laila hoʻi i Waihaʻehaʻe ʻaoʻao. Um, but yeah, and then pau nō, ua, ua hoʻokū ʻia nō ka heluhelu ʻana. Ua lawa nō kēia lā. So, hoihoi nō kēia moʻolelo.